Manteque de zanahoria en licuadora. Comenzar con precalentar el horno a 180 grados. En un bol, tamizar 260 gramos de harina, una cucharadita de polvo de hornear y una pizca de sal. En la licuadora añadir 4 huevos, 200 mililitros de aceite vegetal, 320 gramos de azúcar y 250 gramos de zanahoria cruda. Enseguida integrar el batido de zanahoria con los ingredientes secos en 2 tandas, e ir revolviendo constantemente para que no se formen grumos, hasta que quede una mezcla homogénea. Verter la mezcla en el molde, y llevar a cocinar al horno a 180 grados por 45 minutos. Puedes espolvorear por encima un poco de azúcar impalpable para que quede aún más sabroso.